Mizapi te thinlung ah rian a ṭuan i mizapi dothlennak timi pi kha a chuak. I mizapi dothlennak People's Revolution timi hi nan theih ciomi a si i khi a lianngan taktak e chan thongkhat ah voikhat hmanh a chuak lomi thil a si i cucu tutan ah hin a chuah tikah hin kan theih ciomi kha si ko i ngol lo tein kan ṭan a si ah khan cun kan tei hrimhrim lai. Asinain lungdong le thachia phun i kan um a si ah khan cun kan sung ṭhan lai ti kha cu hopaoh nih theih cia si ko caah khan te. I mah chungah cun atu hi kanmah zong hi kan ralkap a si zongah kan mizapi si zongah thazaang ka pek lengmang mi hna cu atu bantuk hin cheukhat cu zei kan ti hnga kan tei pek lai lo ti hrawnghrang te cun Min Aung Hlaing zong cu a van cawlcangh ṭhan tikah khan lungdong phun hna in an um hna i thlacam ko ko hmanh khi an daithlang cang. Kan ram le miphun caah cun kan tei khawh nakhnga ding caah a thlacam ko ko hmanh khi kan daithlang cang. A pekchanh a chawva pekchanh le dirkamh cu chim rih lo. Cu hmanh ah pum i pek i mah bak i thawh cu va um rih seh law ti i khakha kan chambau chin lengmang i i cucaah cun ruah awk thil biapi bik pakhat te hika hin chim ka duhmi cu ramchung ramleng mipi vialte mu i tutan pau dothlennak hi sung sual u si law zei huah dah kan huah hnga timi hi kan ruah caan a za. I kan sungh sual ah khin zeidah kan ton lai? Kannih Chin miphun tah Kawl ralkap ralhrang nih hin zeitluk in dah an kan tuahto te hnga i rampi huap zong in zeidah kan lawh te hnga i vawlei cungpi hmai zongah zeidah kan lawh te hnga? Nihin ah a nung a dam rihmi kanmah vial lawng hmanh si loin kan techin fapar chan tiang zei huah dah kan huah hnga ti khi ṭha tein kan ruah cikcek caan a cu. Atu bantukin thachia le zaang-uai in kan um cio i kan i thawh cio ti lo i thlacam ko ko hmanh kan daithlan cio ko a si ahcun a rau lai lo kan sung colh ko lai. I cucu kan sungh te tikah zei huah dah kan huah lai ti kha kan ruah hrimhrim a hau. I kan nih Laimi tam deuh cu atu hi Kawl holh zong ka chim lem lo, tam deuh cu Vaurawng zong hi kan mipi hi kanmah Lai holh theimi kan si ko caah khan Lai holh tein ka chim i cunin Khrihfa zong kan si tam deuh hi i Khrihfa dirhmun in hei tuak ah khin a pakhatnak kan hrampi cu Pathian dawtnak hngalhnak khi si. I cunih cun kan zumhnak kha a cawm i i asinatein Pathian dawtnak kha kan pemh khawh lo i a si ah khan cun hell ram ṭih a nunnak tal khin Pathian dawtnak khi a kan hngalhter ṭhan khawh tawn. Kan nun khi a kan remh tawn. I cu bantuk cun atu hin mi tampi nih ram a ṭhat te tikah khin zeitluk in dah a ṭhat hnga ti kha ram a ṭhatnak hi kan muithla kan mitthlam ah a cuanh khawh lo a cuan khawh lo tal hmanh ah ram a ṭhat lo cu kan mitthlam ah cuang kho tuk. Nu le pa tampi hei tuak u kan pu le hna chan in kan pupa hna chan in ti cunin kan nu kan pa chan in kanmah chan in atu hi Kawl ralkap uknak tangah cun kan um ko cu ta. Zeitluk in dah a chiat a khat i cucu kan theih dihmi si i kan kan zalonnak kan covo vialte zong a tlau, kan biaknak zalonnak zong a tlau, cunin kan pawcawmnak rianṭuannak vialte zong a tlau dih i zeihmanh ṭhancho khawhnak a um lo. I Kawl ralkap uknak tang i kan ram kha nan mitthlam ah khin hei cuanh ṭhan u law. Cunin atu hi mi cheukhat nih cun a ṭha ko lai ti phun hna khin an ruah cu. I kei cu ka chim ṭheo Min Aung Hlaing hi Satan nak in a sual deuh ka ti. Satan cu kan duhmi phun te tal a kan lemsoi i Min Aung Hlaing cu si lo a thah le nawn rumro a ṭhih rumro na kan ṭhih. I khua pakhat nih ve ah sianginn hi Min Aung Hlaing sin tu ah ralhrang sin tu kan i pehtlaih a ṭha deuh men lai an ti. Zei ruangah ti tikah sianginn ah bom tal a kan thla hnga lo ti an ti cu hei tuak hmanh u. Cuti si cun an sianginn ah kanmah nih bom kan va thlak ve ko lai ta. Kannih cu mizapi a vengtu kan si caah mizapi ca a ṭuanmi kan si caah mizapi harnak le hnahnawhnak pek kan hrial i heh tiah kan i ralring i Min Aung Hlaing tu cu mizapi ṭhihphaih kha si. I cu bantuk a ṭhihphaihnak kan ṭih amah lei kan ṭan ding a si ah khin cun hei tuak law zei huah dah kan huah te hnga. Nizan tihni te zong ah khan ka Facebook ah Min Aung Hlaing nih a tuahmi thimnak kong te kha fianternak e chiandeih le cenghngia le la tuanbia te khan ka langhter i ti. A kan timhmi khi cu ei dih kha si ko. I cucaah cun atu i ralhrang Min Aung Hlaing nih hin teinak hmu tak seh law atu a phone kan i tlaihmi vialte hi ram chungah hin hi hnu kum nga ruk cun kan i tlaih kho ti lai lo. Motorcycle kan i citmi zong hi kan i cit kho te ti lai lo. Sianginn ṭha vialte zong an tlau lai, internet te hna zong hi an tlau ṭhan lai. Zeicahtiah cun Kawl ralkap cu an bawi ning khi dot zakhat reng lo a um i a cung bik nih ei hmuar, a changtu nih ei an ei chin an ei chin anmah ei lawng zong an i za lo. An hawi le an chungkhat an theihhngalh zong an seherh chih tikah mizapi sinah thil a phanmi hi cu zeihmanh a tang ti lo. I cucaah cun sifahnak, harnak hi tampi kha ram chungah khan a um i khuaci a mui ko cu. Mitthlam ah khan cuanh cio law theih ding kha si ko. Cun a hlei tein kan nih Chin miphun hawi hna cu Kawl ralkap ralbawi pawl nih zeihmanh an kan rel balmi kan si lo. Kan um lo zong ah poi an ti lo Chin miphun hi mu. Kan ram te tu hi cu an duh. Kan ram cu an lak lai nain Chin miphun cu zeihmanh an kan rel lo. Hi hnu ah cun sal an ser khawhmi vial lawng khi kan tang te lai. Ramchung ummi atu a ummi vial hmanh hi tampi ramchung kan um kho lai lo. I Ingṭhawng su cazin te hna kha check lai khawh ve ah zeitik caan paoh ah SAE na ti lai phun phun cu e khai a ti lai. Zan te hna duh paoh in an rak lut ṭhan te lai i kan fanu le ihnak khan zongah an luh zongah ho nih dah kan kham khawh te lai. Cutiang dirhmun cu a phan te ding kha kan si i ṭih a nung taktak mi khi si sungh lai ding khi. Cucaah cun atu lio te hin kan miphun vialte ramchung a phanmi ramleng a phanmi kan ruah cio awk ah ka duhmi cu kan sungh sual ah zei huah dah kan huah hnga. Ramdang a phan vialte khua nan hlam kho ti lai lo, ramchung nan tlung kho ti lai lo, ramchung vialte zong ramdang kan phan kho lai lo. I harnak ke ṭih a nung taktak mi chungah kan miphun a tla ding kan si i atu hmanh kha ramdang ah nan phan natein miphun dang hmai sinah khan Kawlram in ka ra tiah nan chim ngam maw? Ningzak a si hi. Kha bantuk vialte zong kha tuak cikcek usilaw ramdang pawl zong kan ba tuk ti hlah. Atu ah hin dothlennak pekchanh ruangah hin docawi a hau ho hmanh kan hmu hna lo. Dollar 100 cio te nan thawh hmanh a rian tam tuk a ṭuan ko ṭung. Cu dollar 100 cu ahodah leiba cawi hau in nan um? Pathian zaangfahnak in rian nan ṭuan nan kawl khawh ko cu ta. Barbecue nan tuah kho, picnic nan kal kho rih, motor nan i cawk kho rih, a zei a si hmanh ah inn ṭha lo ṭha te tangah nan um, zalong tein nan lut chuak kho rih. Cucaah cun dothlennak caah docawi hau tiang a pemi hohmanh kan hmu rih hna lo. A herh ahcun docawi tiang zong in pek ding si i docawi hau lo zingzan te dollar 50 100 te van thawh. Atu hin ramdang a phanmi kan miphun vialte nih hin nikhat ah dollar fangkhat cio te hmanh thawh hmanh u. A ting reng lo pen an phak cang cu nikhat ah dollar ting a chuak ding si ko cu ta. A biapi cu lungthin kha si, khuaruahnak kha si. Nan ngeih ngeih lo kong kha si lo, kan nan har har lo kong kha si lo ti kha fiang tuk kei cu ka hmuh. Cucaah nan thinlung nan khuaruahnak te kha remh ṭhan u law dollar fangkhat te nikhat ah na pek hmanh ah thlakhat ah dollar 30 si. Minung 10,000 nih ma cu cu chuah tuah u, rian a ṭuan khomi kanmah Laitlai vial hmanh zong nan tampi ko ṭung. Cucaah cun sung sual u sila zei huah dah kan huah hnga ti kha zing na thawh zong ah rak ruat, chun ni tlak rak ruat, zan na ih lai zong ah rak ruat law na mang tiang an rak i manh. Atu pau dothlennak hi sung sual u sila zei huah dah kan miphun nih hin kan huah hnga ti kha van ruat hmanh u. Atu hin kei zong ka ba ka batnak a tampi, ka retheihnak a tampi natein ngol lai khi ka ngamh bak lo, ka ṭih khi kan sungh sual cun zei huah dah kan huah hnga ti khi ka ruah tikah khin ka ṭih tuk i cucun in atutan Min Aung Hlaing nih thusit a sinmi hi mu a ke a final blow bak si ve, a noh sung thusit bak si. Zeicahtiah cun ve ah thusit a tuah kho lo nak he sau tuk. Cun tutan i Min Aung Hlaing nih thusit a van sinmi hi kei cu ka lawm ngai, a cawlcangh mi hi. Zeicahtiah 2023 May thla hrawnghrang khan te i Chinram hawi hna cun thusit sing kho ti lo, Kawlrampi zong a si ko. 2023 May ni 26 hin Thantlang lamsit cawng a voi linak aa thok. I July ni 22 ah hin Thantlang an lut kho. I mah cucu a hnu bik Chinram ah ralhrang nih offensive a tuah a si. Mah hnu paohpaoh cu offensive a tuah kho ti lo Kawlrampi zong kan zoh tikah khan a tuah kho ti lo. I cu tikah kannih dothlennak lei pawl le hmunram kha tam deuh kan lak cang. Khuapi zong tam ngaite a za nawn kan van lak cu mu. Khuate vialte kanmah nih kan control, lam vialte kanmah nih kan van control tikah ralhrang kha le thu si tak an sing kho ti lo. Kanmah nih le khuapi a umnak le sakhan ngan pawl kha kan va nam kho ngaingai deuh rih ṭung lo. Mah karlak ah cun kum thum chung nawn hi kan i tenh i mah chungah cun zeidah cang ti cun kanmah chungah nang maw kei i tinak a chuak. Kanmah le kanmah power kan i piah cun hmunram kong ah khan kan i cuh hna kan hi khua kanmah khua hi ram hi kanmah ram kan i ti khat le khat kha kan i al hna kan el tiang hna i ti khan in cheukhat dothlennak hruaitu tampi sipuai tama an i thleng hna sipuai an tuah pah hna nawlngeih an duh kha bantuk khan kanmah chung zong kha kan um dih i a donghnak ah cun nan theih ko cu ta kanmah zong Chin ram ah mah le mah kahnak a chuak ko. I cu bantukin phukip karlak zong ah khan thil a can tikah khan zeicah dah si ti ahcun Min Aung Hlaing kha thi ṭung lo, ṭhawng ṭung lo na um i kannih zong kha ral tai ngaingai rih ṭung lo tampi control kho in kan um tikah khan kha bantuk khan rawhnak a chuak. PDF vialte zong mah cucun CNUG zong an pah tunglung piahtana vialte ti kha bantuk EAO khat le khat karlak zong ah cun PDF CDF khat le khat karlak zong ah buainak kha chuak i hi tining te kan um ahcun caan sau kan nguh lai lo ti kha kei cu ka rak ruah cia. Atu ah Min Aung Hlaing nih thusit a van sin ciammam i MNDAA kong siseh TNLA siseh kan theih cio dihmi si. Atu Mandalay Mataya Myone te hna te ti bantuk kanmah Laitlang zong hi asin thusit sing khawhnak hnga ding ca kal le a ralkap a chap a chap i kale hmioh pain lei a van nam raza cu tiang a van phan. Mah hnu cun thlanglei cu kale le kangkaw kar cu atu ah e hmioh king ya ni te Koka han tau ri in atu cu Cianta zong cu kan sung ṭhan cang Hmanaw zong cu kan sung ṭhan cang tikah Kale zong hi amah nih control cu hnu ah Tidim lei kha a van nam ko cu cu hnu ah Lai tla a Lai lei hi hi Falam Thantlang lei rak Hakha lei rak kan nam thlanglei Lai tlang a nam cun Hakha zong nan chuak ṭhan te lai kha ti khan karceh karceh in a kan tuah lai kenkip in ral a thawh tikah kan i zopha lai lo mah kha a ruahmi khi si. I cuti cun a van cawl tikah khan atu hi ram chungah dothlennak phukip kha zeidah kan ruah ṭhan ti cun atu hi kan thawh i kan nam i kan ṭanrual i kan tai lo a si ah khan cun a dih bak lai ti kha kan ruah ciomi si. Ni mah nih khan a kan hlip-hlau ṭhan i ral lei ah kan mer ṭhan i tu hi tuan lio tuan deuh i mah le mah aa simi pawl zong kha tu ral kan tu ṭi ṭhan hmun khat ah. I cuti cun kan kal tikah khan Mah ka hin kei ka hmuh dan cu ke kan ṭan rual ahcun kan tai lai kan i ṭhenṭhek cun kan sung lai. Cucu ho paoh nih kan hmuhmi si. Cu hmanh ahcun atu hi ve ah atu tan Min Aung Hlaing thu si thi kan kham khawh si cun Min Aung Hlaing zong hi a cat beh ve lai. Kan kham khawh i ke counter offensive kan tuah khawh si cun mu kan tai beh ve lai natein atu bantuk i kan i ṭhenṭhek kho i kan ṭan kan i ṭhenṭhek ko i kan ṭan rual hlei lo a si ahcun dothlennak lei zong hi kan dih colh ve lai kei cu ka hmuh ning mu. I cucaah cun tai le sung hi tuan ah a fiang lai. I cu he pehtlai cun pakhat te van chim chap rih ka duhmi cu Min Aung Hlaing Part 1 le Min Aung Hlaing Part 2 tiah ka ti. Atu hi thonghnih kum le 25 thonghnih kum 25 a dih hin cun Min Aung Hlaing hi a hnu hmai aa mer lai. I Part 2 ah kan phan lai. Khi ana ting sikkong song ti ana ting i ralkap hruaitu si ti lo khan cozah kha thimnak a tuah lai a ser lai i cozah a ser lai amah kha president si te ko lai tamra mah cu cu a part two nak si te lai i a part one hi kan theih cio bantukin zei ruangah dah kum nga chung hin thimnak a tuah duh lo thonghnih kum 20 i NLD hruaitu thimmi pawl he khan i kulh kalh tuk ding si ram international legitimacy caah maw cucaah cun kum nga tiang a hngah i tu kum cu tuah hrimhrim lai i hmai kum khin cun cozah thar a ser tik amah MP a tlingmi pawl in cozah thar a ser tik cun thonghnih kum 20 NLD thimmi pawl hna an men deih cu kum nga lawng si mah pin kha a dih cang tahchunnak tu 1990 kum i thimnak a tlingmi pawl zeh dah kan rel ti hna men deih kan pek ti ṭung hna lo A caan a luan hnu cun kha bantuk a si bantuk khan Min Aung Hlaing zong nih kum nga hi a hngah i ana ting a muihmai hi cu thonghnih 25 a dih lai cozah a van ser tik cun muihmai thar si lai part two kan phan lai. I cucaah keimah i ka tungtat dan mu ka hmuh ve dan ahcun Min Aung Hlaing part two a dih tiang kum nga tiang khi CDF tam deuh PDF tam deuh hi cu kan phan kho ti lai lo. EAO tam deuh zong han si te lai. Cucaah cun Min Aung Hlaing Part 2 i khi the first 2 years hrawng a hmasa lei kum hnih hrawnghrang ah hin kan tai lo a si cun kan dih beh lai i EAO tam deuh cu atu Wa te hna cu an hmunram an control khawh ko lai. KIA zong he control khawh te ko lai. AA zong hi zeizat dek a control khawh te hnga. Pau dothlennak pi a dih cang hnu ahcun AA zong hi tam a control kho hlei lai lo. I TNLA zong MNDA zong an si ko lai. KNU khi zeitluk dah control khawh te hnga. Kan nih Chin ram hawi hna cu CNA zong hi an hmunram an control kho te lai lo. I Mizoram ah maw ramtang ah thli thup in luan hau te lai. Atu i Victoria Base pi Chinlung zong khi khika khin khi ti khin an um kho maw kho lo si lai. Zeicah tiah cun ral atu ral kan i tuk dan cu Min Aung Hlaing zong nih a mit piat che hmung me si ko, kanmah zong nih mit piat che hmung me si ko. Amah nih kan tai deuh ahcun negotiation kan tuah kho ti lai lo. Kan tai deuh ve ahcun negotiation a kan tuah kho ve lai lo. Cucaah cun annihilation bak si ko, hodah aa tai deuh lai. Cucaah cun a sunglei kan si ahcun zeihmanh kan nih Chin mi hawi hna nih cun kan hnih khawhnak ding mu a um lo. E, kan hnih khawh cem ah hmun bi te hrawnghrang si te lai. Cucaah cun sungh cikcek kha a si ko lai. I Min Aung Hlaing cu soft power in a ngah bak lo, hard power lawnglawng a ngah. Cucu Suh Ci khi zoh usih law atu ah kum 80 deng a si cang. Cu chung vialte soft power in aa zuam i non violence te hna in aa zuam i sihmanhsehlaw zeihmanh a ngah hlei lo. I cucaah cun Kawl ralkap ralhrang cu hard power lawnglawng in a ngah. Cucaah Khrihfabu vialte zong kei cu just war a pommi ka si. Pacifist ka si lo. Just war a pommi ka si i kan Khrihfabu tuanbia vialte kan zoh zongah kan theologian tampi kan Khrihfabu zumhnak Khrihfa zumhnak a dirkamhtu vialte kan zoh zongah just war taman si ko, just war theory kei cu a pommi ka si caah Khrihfabu kip zong raltuknak ahcun bang i ti ter hlah u. Ve ah kei cu khi ral kan miphun ca kan ram caah cun kan pek awk si ko, kan ṭuan awk a si ko ti hi kei cu ka dirhmun si. Cucaah cun atu dothlennak cu pastor te kan si ah cunin Khrihfa upa nu upa kan si kan dihlak te kan ṭanrual cio a hau i kan thawh dih i kan ṭanrual a si cun kan tai te lai. Min Aung Hlaing Part 1 hi kan lim ah hin kan that kho dih dawh kan si ti lo, a ruang cu tu tlawmpal te lawng a tang. Part 2 i kum khatnak kum hnihnak tiangah kan tai lo a si ahcun kei cu ka hmuh ning te cun CDF pawl hi kan rawk dih colh lai. PDF pawl an rawk dih ve lai. Cun EAO derthawm tlawm tam deuh in rawk lai i a hlan i tlawmpal aa veng khomi pawl wa te hna KIA KNU te pawl tu khi cu hmunram bi te ah an i veng te lai na tein zei ngaingai tuah kho lo khan an um te lai caah atu hi sung sual usilaw ti khi ruah tuk caan khi a phan, ruah tuk caan a phan. Zing na thawh zong a rak ruat, rian na ṭuan pah zong a rak ruat law, zan zong a rak ruat law, Khrihfabu kip zong mah te hi rak kan ruah piak ulaw ti kha hika hmun te hin a thar in sawng kan duh hna. Cucu na ruah cikcek i ah ve ah sung le sung ko si na ti a si ahcun nusal pasal na biakhiahnak kan upat. Asinatein cu ruat huaha lo i rianṭuannak tlamtlin lonak pakhat hnih kong ruang luklak i ka tha chia e, ka lung a dong e ti i na um ding tu kha cu kei cu a poi tuk ka ti. Na ruah cikcek bu i bia na khiah ve mi tu kha cu a poi lo, kan upat bak. Duh le ralhrang lei ah Min Aung Hlaing sin ka ṭang lai na ti zong na ruah cikcek bu i na ṭan ko a si khan cun a palh a hmaan kong kha cu nangmah ṭuanvo si ko seh law. Asinatein ruat huaha lo i te i soisel i thangchiatnak luklak i kha bantuk kan dih ding kha cu ka duh lo ti te zong kha van chim ka duh. Cunin Pu Siam, pakhat te van tenh ta ka duh. Van pe, van ton zong a har ca te bese herh caan a si i cacun pakhat te van pe rih ka duh. Atu hin kanmah zong hi kan zoh tikah Chinram dothlennak zong a si ah kan i ṭhithruainak vialte zong hi tam deuh zoh tikah pau dothlennak chung zong ah hin kan thazaang der bikmi pahnih te um. A dangdang hi cu khi thazaang dernak cu tampi ko nain a biapi bik thazaang dernak pahnih cu Kawl holh i hlan ahcun hi hika hi kanmah MOD meeting zong ah hin ka chim. An ruah ciomi cu si. Mah cucu zeidah si tian pakhatnak ahcun maha biuha ciah ciah in ti biuha ciah ciah in si i phawsawng hmuh mah hi kan chambau tuk. Ke strategic military operation mu ke timh ciammam ruah ciammam tein ral tuk tinak kha a biapi tuk. Cucu biuha ciah ciah maha biuha ciah ciah kan ti tikah khan aa telmi a chungah aa telmi thil pahnih biapi bik a um. Cucu zeidah si ti cun kanmah i ṭhithruainak i platform institution kha fekfuan in kan ser kho lo. Mah cucu atu tiang ah hin a um bal lo. A um bal lo i atu ah ve ah Pu Siam zong nih na chim kha atu bantuk te hin tuan ah rak i funtom u si law ti zong na van hlam mi kha mah kha kha a si. Kanmah chung ningcang te kha bantuk i ṭhithruainak kha um lo. Leadership hi a bau ngai. Cucaah cun kei cu ka rak ti peng mi cu vei ah siang ka kai lio tein miphun le ram kong ka cawnpiak tawn ah kan pa le mifim tampi nih kan miphun nih hin a pakhatnak ah fimthiamnak kan herh an ti. Cun ah cheukhat nih cun rumnak sipuai ṭha kan herh an ti cun cheukhat nih cun mah te khuakhan lairelnak nawl kan herh an ti a hmaan dih asinain kei cu ka timi cu kan miphun nih hin hruaitu ṭha kan herh ka ti. Hruaitu ṭha kan miphun aa cawhcawrawi dihmi lungrualnak a chuahpi khotu hmai a kan nawrpi khotu hri hruaitu kan herh. Hruaitu ṭha Moses bantuk David te hna bantuk kan miphun nih hin kan herh i cucaah cun thla cam cio usih ti zong hi kan nu le zong ka rak cah tawn hna i kan i ṭhithruainak kha ningcang na um lo tikah ral teinak tiang zong kan kal kho lo cun ral sungh kan ral tuk cu sungh caan kan ton tik zongah kha bantuk ah khan solution kan kawl kho ti lo kan phisin kho ti lo zeicahtiah a platform i ṭhithruainak kha a um lo i tuchan ah cun uar bikmi cu collective leadership si ko atu collective leadership ser khawh kha a biapi tuk kan ser kho bal lo atu cu kan van ser cang atu kan chim cang bantuk in ti cucaah cun khati a kal a si khan cun biuha ciah ciah tein khua kan khang ti lai kan rel ti lai kan kal kho lai ral kan tai hrimhrim lai cunin mah khati ti tikah khan ral namnak strategy zong kha atu bantukin ceih ti le ruah ti le tuak ti a um lo khuaruahnak tam deuh tam deuh i ti van lak ṭinak kha um tawn lo i mah te kan thazaang der tuk atu hi kan van i remh cuahmah kan kal kho lai tiah kan ruah i a dikthliar cu va chim thlu awk zong kha a ṭha lem lo a dawh lem lo ca te maha biuha ciah ciah tein kal ding kha tu hi kan i tim cang i kan i remh cuahmah mi si cun a pahnihnak cu hriamnam si ko hriamnam hi kan ser kho lo cawknak zong kan ngei lo kan ngeih zong ah caw kho lo tampi kan um hoi i cu tik cun hriamnam hi kan chambau ngai meithal le zengkuan i ralkap hriamnam ṭhawnnak ding caah cun kan theih cio bantuk industry a herh industry pi kan ser kho lo kan i tim cio nan zei ngai ngai kan tuah kho lo tlawmpal tete production kan tuahmi pawl khan si production a tuah kho hmanh he tu hi kan tlawmte production a tuah kho deuh ralkap cu kan ṭhawng ko cu kan theih cio bang America zong chak le thlang civil war an i tuk ah chaklei nih an teinak a ruang tampi lakah pakhat aa telmi cu chaklei ralkap Abraham Lincoln nih a hruaimi nih cun hriamnam thar an ser kho deuh ti si thlanglei ralkap nakin kha bantuk te hna kha si atu zong vawlei cungah ralkap a ṭhawng bik USC zei ruangah hriamnam thar pe ser khawh tuk cu kha bantuk te hna kha si caah khan hriamnam kong hi kan ruah ngaingai a hau i I cun a hlei tein training kan kai te hna le ve kan i cawnpiak bikmi cu yan tu let nek ku let net ti si. Masi ya to si ya to kan ti i sinatin kha pawl kha a cawn lawng kan cawn a hau hmanh ngaingai kan hmang kho lo. I tahchunhnak ah kan nih CDF Hakha ni kum kum hnih chungah khan ralhrang hriamnam hi zun 20 zun 70 le zun 7 bak kan sin ah a phan. I yan tu le net ku le net kan hman khawh ngai ve. I Pathian zaangfahnak in te i cu bantukin yantu le ne ku le net a hmang kho hi kan tlawm ngai te i atu lio ah hin te i tahchunhnak ah Mindat te CNO te cu an miu an va ting an miu an ting na an ngah mi kha tampi um kan nih Chinland Council lei hi kan zoh tikah kha bantuk i a tum tlang i ting le lak kha um lo nihin tiang ah hin kan raltuknak ah hin kan ngah mi nakin kan sungh mi khi a tam deuh lengmang cu tikah cun kan thazaang a cat ko cu kan thazaang a cat cucaah khi kha bantuk tactic zong kha tam deuh kan ruah a hau i hriamnam hi cawk le zalh ser pinah yantu le ne ku le ne zong hi kan ruah deuh a hau i ral kan tuk tikah kha pawl kha kan tuak lengmang lo a si ah khan cun ke kan thazaang kha a cat chin lengmang ko cu kha pawl zong kha atu cu biatak tein ruah a si i tahchunhnak ah Thantlang khi kap hnih in kan zoh si cun nanga yi aya cun kan tei ko asinain sit yi ya in kan sung cikcek i kan lak khawh lo ralhrang kan thianh khawh lo lawng si lo kanmah chung zong kha tam tuk a kan hrawh mah nih khan kan thazaang a chah ko cu nanga yi aya tu cun kan tei ko tu tiang ah cun zeicahtiah cun thimnak tuahnak ding zong ah cazin ah telh kho ti lo ocho yi zong a ran kho ti lo amah ralhrang cozah yan ṭaya vialte cat ti a ralkap te lawnglawng khan um cang Thantlang khi a taktak ti khin cun kan tei ti awk khi si. Asinatein ral lei mit zoh ah khan cun a ralkap raltuknak kan zoh si cun kan sung. I cucaah i vei hi Ral kan tuk tikah hin zei ruangah dah kan tuk lai huai timi hi a pakhatnak ah hal ding si. Huai cu atu ah kan chim ciomi kha si ko. Ralkap ralhrang uk kan duh lo kan tuk. I cu bantukin kan ram a luat khawhnak hnga ding caah kanmah te kan i uk khawhnak hnga war for peace si ko. Tu ral kan tukmi hi daihnak ding caah kan tukmi si. Kan i dinh khawhnak hnga ram ṭha kan ser khawhnak hnga cu vialte cu aho paoh nih kan theihmi kha si. Cu ahcun kan ruah dingmi cu vei ah how to win zeitindah kan tai lai hi ral hi na tai lai maw rampi huap in na tai lai maw Chin ram na tai lai maw atu ah nan nammi KKG le Kangkokar Kale thlanglei thiat nan i timhmi hi nan tai lai maw kha Hakha khualipi kan lak lai nan ti tikah nan tai lai maw zeitindah nan tai lai timi kha ruah ding kha si tainak lam hmuh in hnu lawng ah khan ral zong kha tuk ding si cucu ṭha tein kan ruah cikcek hitin kan tai khawh lai ti kha i timh a si i cucaah ṭha tein atu hi kan van i sersiam i kanmah zong ral cu kan sung pah ko lai zeicahtiah ral tuk pei si cu kan sungh caan zong um lai kan tai caan zong um lai i sinatein kan i ṭhithruainak te hna ningcang tein kan van tuah si khan cun kan kal kho hrimhrim lai caah khan ahohmanh nan tha chia u hlah u law nihin tiang ah hin mizapi aw an kan theihmi tampi le an kan timi pawl kannih zong hi khualipi Hakha kan lak lai kan ti tikah an kan timi pawl cun kannih hi CDM hna kan rak dirkamh tuk CDF Hakha cu ka rak ti ṭheo ve ah sitcawng pathum kan kalpi ka ti a pakhatnak ah CDM a pahnihnak ah CDF a pathumnak ah Public Administration mai pathum hi kan kalpi mi si ka rak ti Mah cun an rak kan ti tawnmi cu CDM dirkamhnak kong ah hin tahchunhnak in vei ah Hakha khuachung ah sianginn tuah zong nan khap, ṭhanchonak tuah zong nan khap, ral ti an kan ti si lo ralhrang tuahmi si ca si ralhrang cozah kan cohlang lo cucaah kan khapmi si ka ti. Mah cun an kan timi cu vom a remi lo a tuah lomi bantuk nan si ti an kan ti. Vom nih lo ei lengmang ca thinhun hi tuah ti lo bantuk he aa khat tiah an kan ti. A si lo kannih cu vom nih ei lengmang ding ṭung ahcun tuah lo a miak deuh kan ti. Cu pinah kan lo hmun kan ṭhial tiah ka hei ti tawn hna i vom a rem i lo a tuah lo bantuk ah khan an rak kan tahchunh tawn. Mah kha khuaruahnak aa palhmi si. Cun raltuknak kong zong hin atu hi an kan timi cu ve ah rawl rawlruk chung i a ummi zu thah duh ruangah a rawlruk ning i khangh bantuk nan si lai lo maw an kan ti. I a si ahcun rawlruk chung a ummi zu cu cuticun maw kan zoh sawh kun lai kan rawl vialte cu zu nih ei kun lai. Cucaah cun a herh a si ah khan cun kan rawlruk tu kha kan ṭhial lai i a ummi zu tu kha cu kan thah a hau ko. I mah ahcun rawl cu a ṭilṭawt le a vaivuan zong um ko lai. Sihmanhsehlaw cu zu cu kan thah hrimhrim a hau tiah ka ti i mizapi kha kan khuaruahnak tete zong kha bantuk khan kan thleidan thiam kan thlen kan ṭhen thiam a hau i cucaah atu ah hin kan lung a dong e ka tha chia e cu ruang e kha ruang e ti i sonhtarh na chim tuk kan chim tuk a si ahcun kan sung ko lai. I lo tuah lo tuah ṭung i ei khim voi lo he khin kan i khat ko lai. Tukum cu kan paam lai. Tukum na paam ahcun hmaikum zong na tha na si kho ti lai lo i kum voi zong na si kho ti lai lo i cuticun na techin fapa san tiang kha sifak chungkhar nan si ko lai. Harnak chungah cucaah cun kan sungh a si ah khan cun cu dirhmun cu a phan ding kan si caah khan aho paoh thatchia lo tein sung sual usilaw zei huah dah kan huah lai ti kha ruat hna usih. Kannih zong kan hacang kan i rial chih, kan kam kan i seh chih, kan biartung kan hren ṭhan i cuticun kan i thawh i kan nammi a si caah nan thawh cio lo a si ah khan cun